vision de Montgomery. À son roi comme à Dieu, notre peuple est fidèle. Et la grande Albion n'eut jamais auprès d'elle un défenseur plus noble, un plus vaillant support. Il fut, dans tous les temps, loyal jusqu'à la mort. Et pourtant, on le sait, ce peuple doux et brave fut traité bien des fois comme un indigne esclave. Les échos attristés de nos vieilles forêts retirent de nos chefs les odieux projets. Le bruit de ces fers qu'avait forgé le maître fit surgir des héros au lieu de faire naître d'implacables vengeurs. N'allez pas, toutefois, vous qui m'écoutez, croire que l'humble voix du faible qu'on opprime est toujours entendue. Ô peuple canadien, ta plainte s'est perdue, souvent de fois, hélas, avant d'atteindre aux cieux. Ne croyez pas non plus que, fort peu soucieux de son nom, de sa gloire, aux jours sombres d'orage, le peuple est mieux aimé, sans force et sans courage, marcher, le cou plié sous un joug odieux, que de tomber au combat sur le sol des aïeux. Si le peuple a souffert, sans craindre, sans maudire, ses nombreux oppresseurs, c'est, il faut bien le dire, qu'il sentait dans son âme une vie, une foi, qui ne pouvait briser la plus inique loi. C'est qu'il avait en Dieu placé son espérance. Albion, tu le sais, adoucit sa souffrance, ou le poursuit encore comme on traque un troupeau. Albion, il est là pour sauver ton drapeau. Quand les fils turbulents de la plaintive Irlande, par tes lois relégués jusqu'au fond de leur lande, pour se venger de toi se firent feignants, et vinrent t'insulter jusqu'au bord canadien, notre peuple vola, déployant tes bannières, notre peuple loyal vola jusqu'aux frontières, et l'ennemi, surpris de tant de dévouement, dans son repère sûr s'enfuit honteusement. Au jour de 37, quand, sous la tyrannie, gémissait de nouveau notre terre bénie, que Papineau semblait sonner enfin éclat. Ô puissant Albion, quelque héros, hélas, osèrent seuls, pourtant, dans leur ardeur suprême, fouler aux pieds tes lois et te dire anathème. Le peuple protesta devant tout l'univers. Sa loyauté sublime et le bruit de ses fers le faisaient ressembler au saint martyr de Rome. Plus loin, dans le passé, Châteauguay que l'on nomme, nous peuple de conquis, avec un noble orgueil. Châteauguay fut-il pas comme un voile de deuil dont nous avons couvert la grande République? Dites, ne fit-il pas la meilleure réplique à ceux qui méprisaient notre antique valeur? Plus loin, dans l'autre siècle, en ces temps de douleur, où ceux-là qui vivaient avaient tous souvenance de voir vu sur nos murs le drapeau de la France s'incliner tristement devant le léopard, nous les fils des vieux francs, dans ce même rempart, qui couronne le front de notre illustre ville, comme un bandeau royal, nous qu'une haine vile, avec calomnie et vouée au mépris, nous nous fîmes soldats. Et le maître, surpris, nous dut, vous le savez, une insigne victoire. Nous versions notre sang, il recueilla la gloire, qu'importe. On nous disait, c'est le devoir, allez. Et nous allions au feu, certains d'être criblés par les balles de plomb et l'ardente mitraille. Il a peut-être droit, celui-là qui nous raille, de notre dévouement parfois si mal payé. Nous, Canadiens français, nous avons étayé, sur notre sol fidèle, au superbe Angleterre, ta gloire chancelante et ton pouvoir austère. Quand, après 100 combats, le peuple américain te chassa de ses bords et nous tendit la main. Et quand Montgomery vint dans nos froides plaines, c'est toi qu'il poursuivait, et ses mains étaient pleines. Pour nous, tu le sais bien, d'entraînantes faveurs. Ces soldats courageux étaient-ils des sauveurs, ou de traîtres amis qu'on fit bien de combattre? Dieu nous protégea-t-il quand ils vinrent s'abattre sur notre sol aimé, comme un troupeau de loups? Dieu nous protégea-t-il, ou fut-il contre nous? Alors voici ce qu'un jour redira la légende. C'était l'hiver. Le givre attachait sa guirlande comme une fleur de lys au sapin toujours vert.
La nuit ouvrait son aile, et les cieux, recouverts de grands nuages gris que roulaient les tempêtes, faisaient tourbillonner la neige sur nos têtes. Québec ne dormait pas sur son vaste rocher. On voyait, dans la nuit, lentement s'approcher, comme un serpent qui rampe autour d'un nid, sur l'herbe, la troupe américaine. Empressée et superbe, elle avait tout conquis sur son passage heureux. Montgomery guidait les guerriers valeureux. Toujours sur le sommet de l'âpre citadelle, l'étendard d'Albion flottait. La sentinelle passait silencieuse au milieu des brouillards, plongeant dans la noirceur ses inquiets regards. Le peuple s'agitait dans les étroites rues, comme on voit, quelquefois, au fond des herbes de rue, s'agitaient les fourmis. Mais toujours il neigeait, et l'offrant dans sa main, Montgomery songeait. Il songeait au moyen de surprendre la ville. Tout à coup, dans les airs, une clameur fébrile se fait entendre. Il croit que cet étrange cri est un signal de mort, et qu'un feu bien nourri va pleuvoir aussitôt sur sa troupe surprise. Il lève ses regards vers la muraille grise qui se dresse sur lui. Soudain, deux traits de feu éclairent le brouillard comme un regard de Dieu. Il voit deux glaives d'or. Il voit deux lames nues qui se croisent en bruit dans l'épaisseur des nues. Et petit à petit se dessinent, brillants, les traits mystérieux de deux guerriers vaillants. Et près d'eux est assise une femme voilée. L'étendard d'Albion, la bannière étoilée, déroule le repli sur le front des lutteurs. Mais toujours le vent souffle, et puis sur les hauteurs, dans les créneaux étroits et dans nos tours célèbres, il semble qu'on entend des murmures funèbres. Montgomery, troublé, s'adresse à ses soldats. « Voyez donc, leur dit-il, il montrait de son bras. Voyez donc dans les airs ces choses tout étranges. Voyez ces étendards, ces glaives et ces anges. Ah, c'est notre drapeau, c'est l'étendard anglais. Quel combat merveilleux, quel guerrier, voyez-les. Et cette femme en deuil, le vainqueur la possède. Ah, votre pavillon, il se replie, il cède. Personne ne voyait l'étrange vision. Nous n'apercevons rien. C'est une illusion. Au vaillant général, dirent d'une voix grave les soldats stupéfaits. Montgomery le brave, immobile et muet, suivait toujours des yeux le spectacle étonnant qui se passait aux cieux. Mais les glaives, bientôt, n'eurent plus d'étincelles, et l'ardeur s'éteignit dans les fauves prunelles des soldats éthérés. La femme, peu à peu, se fondit dans la nuit comme la cire au feu, et les deux étendards, changés en noirs nuages, lançaient de leur repli le vent et les orages. Montgomery baissa son front ruisselant d'eau. Il tira lentement le sabre du fourreau. Un éclair s'échappa de la pointe aiguisée. « Oh, mon pays, dit-il, et sa voix épuisée se perdit dans l'orage. Oh, mon pays aimé, suis-je l'ange vaincu qu'un prodige nommé vient de te faire voir? Oh, ma noble bannière, nous tomberons tous deux dans la même poussière. » Au même instant, perçant la nuit de son regard, il voit l'esprit vainqueur debout sur le rempart. La femme, à ses genoux comme une esclave, rampe. Et l'esprit tient serré la glorieuse hampe de l'étendard anglais. La femme a rejeté le voile de vapeur qui cachait sa beauté, et, d'un œil triste et morne, elle cherche la trace du bel ange vaincu disparu dans l'espace. Alors le général eut un sourire amer. Son cœur fut tout à coup troublé comme la mer, quand souffle, vers la nuit, les vents froids de l'automne. On l'entendit crier comme le ciel qui tonne. « Je te ferai mentir, au présage odieux. » Et, dans son désespoir, il parut radieux. Il courut en avant de cette eau brillante. Le vent soufflait toujours, et la neige mouvante toujours tourbillonnait comme les noires pensées dans un cerveau malade. Au pied des hauts rochers, au Québec d'or assis dans sa parure neuve, serpente un noir sentier. Au midi, le grand fleuve, ferme, de
de ces flots verts, le chemin est tortueux. C'est par là que s'en vient le chef impétueux, l'audacieux. Il croit qu'elle a des l'enceinte, pendant que vers le nord, sur une attaque feinte, accourt la garnison. Il s'avance sans bruit. Déjà le dernier poste apparaît dans la nuit. Il semble enveloppé dans un morne silence. On n'entend que le fleuve et le vent qui balance dans le cap diamant les sapins rabougris. Montgomery tressaille. Il s'élance surpris de voir tant de succès couronner son audace. Soudain l'ange vainqueur, comme un éclair qui passe, descend du haut désert. Est-ce l'ange de Dieu? Il touche les canons de son glaive de feu. Un choc épouvantable ébranle la montagne. On entend les échos gémir dans la campagne. Un cri monte dans l'air. Un cri long, douloureux. La mitraille a fauché le guerrier valeureux. Le vent souffle toujours et la neige éclatante prête aux morts son linceul. D'une main palpitante, l'esprit vainqueur reprend le drapeau d'Albion. La femme rêve encore, et c'est la nation.